Terakhir persoalan niko, ambo berharap cie sajunyo atu wak lapangkanlah dadu wak dalam hidup ko kinilai. Setuju ndak Bapak Ibu kalau kini kita lapangkan sedado jo kepala wak ko menjalani kehidupan? Setuju kan? Setuju ndak Pak? Kalau sampai jo hati jo kepala ko Bapak Ibu, ambo khawatir biko bitumbang dapat penyakit stroke. Rumah sakitnya ndak dulu ketinggi dah. Kedak dulu Bapak Ibu. Rumah sakit anu ketinggi gini. Rumah sakit stroke lah berganti jadi rumah sakit utak. Jadi dia masuk ke dalam tu jan bangi orang kawak juga. Nah, jadi Bapak Ibu, hati kalau lapang, kepala kalau tanang Bapak Ibu, insya Allah sabari apapun masalah nanti kita masih bisa kok berfikir secara bijak untuk mencarikan jalan keluar. Tapi kalau kolah sampai ikolah singkik lah segala macam, ambo khawatir Bapak Ibu masalah ndak selesai, badan bapak nyakian kesudahannya. Nah, selesai cek Bapak Ibu. Yang kedua lagi. Yang kedua Bapak Ibu, ambo tanya ibu-ibu apa-apa. Kira-kira analah kita siapkan untuk menyambut datang bulan Ramadan. Jawapannya tidak tentu di kami do Ustaz. Pokoknya tiba Ramadan kami puasa, saat malam kami tarawih lah tu Ustaz. Nah, Bapak Ibu, perlukah kita persiapan menyambut Ramadan? Paralu, bamangko paralu. Apa-apa tanya bocek Pak deh. Kalau apa kebarlek beminan tu, apa buat persiapan tak Pak? Buat ya, Ibu punya persiapan tak? Biasanya baralamunyo dari hari H. Contoh Bapak Ibu, menikahnya mungkin anak awak ko, menikah ko Bapak Ibu itu mungkin di bulan Januari. Kira-kira dari bulan na Bapak Ibu buat persiapan? Dari Desember. Ada ndak dari bulan Agustus lah mulai berpikir adalah mulai persiapan? Ada. Apa sih yang disiapkan biasanya Bu? Coba jawab cek Bu. Ibu kebaminan tuan ke Ibu siapkan satu. Pitih. Sudah tu? Alai, cepatlah. Kau nak jawab nak pulang-pulang dah. Pitih sudah pitih. Tanago sudah tu. Samba sudah tu. Calon minantunya ndak? Itu pulang perlu tu. Kalau dah tu dah dia minantu dah. Bapak Ibu, untuk karajo sehari. Kini kan menurangkan alai habis hari tu. Pagi menikah, laki-laki langsung pulang ke rumah bininya, langsung berlet di pelaminan, sehari sampai sore sanjo habis. Untuk karajo sehari kita siapkan berbulan-bulan. Salahkah? Tidak. Bagus. Kenapa? Biarnya selesai ijab kabulnya tuntas puluh alek kita rancak. Cuman yang jadi masalah apa Bapak Ibu? Untuk ibadah sebulan, dan itu bukan lagi urusan dunia tapi akhirat. Kenapa kita tidak punya persiapan yang betul-betul matang menyambut dan menghadapinya? Makanya risiko perlu persiapan. Yang kawak siapkan. Satu, ambo mengajak Bapak Ibu, yuk kita siapkan iman yang kekuatannya melebihi iman kita di luar bulan Ramadan. Di luar Ramadan ko Bapak Ibu, kadang-kadang iman awak kalah ndak dengan urusan dunia kita? Kalah kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kira-kira nan ke sawah berhenti ndak ke sawah Pak? Ndak. Nan manggaleh berhenti ndak baju bali? Ndak. Yang di kantua berhenti ndak nyu kerajo? Ndak. Nan jadi guru berhenti ndak nyu maja? Ndak. Masalahnya, apakah ndak tahu itu undangan Allah? Tahu. Tapi baku undangan tidak dipenuhi, persoalan keimanan. Keimanan Pak, bukan tidak paham. Orang Sumatera Barat, orang Minangkabau, apalagi Agam dan Bukit Tinggi itu orang-orang yang ilmu agamanya dalam, pemahamannya luar biasa. Cuman ketika Allah mengumandangkan, ketika muadzin mengumandangkan kalimat hayya 'ala shalah, apa arti hayya 'ala shalah? Mari dirikan solat. Itu bukan kalimat panggilan, itu kalimat undangan Pak. Siapa yang mengundang? Allah. Untuk apa? Ujungnya kata Allah, hayya 'alal falah. Siapa yang mau salah diberikan falah, mau salat diberikan keuntungan. Tapi kita hari ini, maaf beribu kali maaf, kadang-kadang azan kalah dengan urusan dunia kita. Apa yang bermasalah? Iman yang bermasalah.
Maka ambo berharap Bapak Ibu, kalau di hari kini kekuatan iman kita baru 10 memasuki Ramadan, mesti 5 balik. Kalau ndak kabar beda ibadah awak di bulan Ramadan, ndak Ramadan dah. Kita mesti ada perubahan, perbaikan ibadah. Satu, lalu agu no iman tu untuk kami Ustaz, minimal 2 salah ambo sampai deh. Satu, mendorong kita untuk bersemangat untuk beribadah. Bapak Ibu, ada riwayat konon kabarnya ibadah sunat yang awak lakukan di bulan Ramadan pahalanya sama jo ibadah wajib di luar Ramadan. Ibadah wajib yang awak lakukan di bulan Ramadan pahalanya sama dengan 70 kali ibadah itu kita lakukan di luar bulan Ramadan. Kenapa? Ramadan syahrul mubarak, bulan yang penuh dengan keberkahan. Bila kita bisa beribadah, kalau kita punya iman yang kuat yang akan mendorong semangat ibadah. Kalau iman-iman layu Bapak Ibu nak dia dah. Kita butuh iman yang kuat Pak. Kenapa? Mumpung ini pahala ibadah luar biasa. Bapak Ibu tanya cek lain. Kalau dalam sebulan barangkali kita melakukan mendirikan solat wajib. Cuba hitung. Barangkali dalam sebulan barangkali solat wajib sehari 5 kali, sebulan berhari 30 kali 5 berarti 150. Bapak Ibu, sebulan kita salat wajib itu jumlahnya 150. Tapi ketika salat wajib itu kita lakukan di bulan Ramadan 2 kali lebih, taklah 3 kali lah Bapak Ibu. 3 kali pun berlebih tu. Atakan kita letakkan 2 kali. 2 kali saja kita salat wajib di bulan Ramadan, itulah hampir sama nilainya je sebulan salat Pak. Hampir sama Bu. Cuma nak kemungkinan bapak-bapak apa? Satu, rata-rata Pak, awak ke surau bulan Ramadan tu kan pakai sarawak panjang. Boleh tak pakai sarawak panjang Bapak Ibu? Boleh Pak ya? Boleh tak pakai kain sarung? Nak boleh? Nak boleh tak bakain? Ya, nyo kadang-kadang kan ada dulu nan serba salah saya. Ya kalau dia begini Bapak Ibu, amuah sejurang kamu saji beribadah alhamdulillah. Cuma nak kamu ingin enciknya Pak. Tu, kulah kaji acu kamu sampaikan. Celana tu kan kadang-kadang lah dari pagi wak pakai. Ya, pai manggalih ke Bukit Tinggi atau mungkin duduk-duduk lah kama-kama gitu ya. Tolong pastikan untuk bapak-bapak dulu Pak, sarawak panjang apa tu lai batu-batu dalam keadaan suci. Termasuk jo untuk awak basamu nan ketek di dalam tu lain dak dalam keadaan suci. Apalagi nan tua-tua. Kau ibu-ibu kalau banyak nan gahat-gahat kah? Kalau lagi gaik kau ibu-ibu kau Pak, kalau perempuan kau lagi gaik kau lalah los kau. Kuah dia teh adi boh lah marangik lah tu. Ya kadipangan Pak lah los. Ya badak kalos 5 keluar dari situ. Nanti panjangnya 50 cm, bareknya 4 kilo. Nanti lah yang 40 cm, bareknya 2,5. Los anak tidak cabiak li kamu tu Pak. Sudah tu indera perasa di tampak itu kadang-kadang tak menangkuk sinyalku, kadang-kadang tak tentulah keluar surang saya. Makanya saran Bapak Ibu, terutama nak ini ambo, ini ambo. Kalau lihat ambo mengarajon syukur ratu Ustaz. Sebelum awak barangkit ke surau ke masjid raya ko untuk salat di malam hari di malam Ramadan, tolong pareso nan ketek di dalam tu yulai sabana suci tu. Kalau ndak ganti salah. Kenapa? Kalau sempat Pak, apakah celana panjang ataupun nan ketek di dalam itu sempat kena najis Bapak Ibu, maaf resikonya minimal 5 balih rakaat solat semalam tu ditolak Allah. Mana 5 balih? 1 Isya bara rakaat, ampe tarawih bara tarawih saja 8 tambah ampe 2 balih, witir bara rakaat 3 tambah 2 balih. Bapak Ibu, kalau sempat sarawaju kain yang awak pakai untuk salat nanti di malam Ramadan itu ada yang bernajis yang kita tidak pernah perhatikan, itu minimal ibu dan bapak 5 balih rakaat salat ditolak Allah. Awaklah latih, awaklah panik salat kuoi bentuk kodonil, wah je. Rupanya ditolak. Kenapa kita tidak perhatikan kesucian pakaian kita? Nah, termasuk lagi kami apa-apa aku kan biasanya
kalau kami laki-laki ko Pak, biasanya pipis senacok sebiar tagak, sebiar jongkok. Kok tahu lah ibu? Ngintip ya? Bukan. Makanya ibu-ibu tu kenapa kami kadang di mata sasak, di mama nembak. Belakang dia balik batang pisang salah saya je. Ya Pak. Di balik di sudut rumah sedih je. Kadang ibu sia-sia sikit tu. Anak di bawah lah mencoronat je terus gitu kan. Ambo pengalaman Bapak Ibu, bukan ambo mengarajun ya. Memang malu kok kalau habis mempat bedolah. Ambo ketika tugas dulu basang tu Bapak Ibu kan berulang tu bagi tinggi lu basang tu kape panji lebok basang. Sekali di kelompek-kelompek tu Bapak Ibu, kelok tu ibana tarang Pak, jaleh ke danau di belakang pun dak do sama ada, dak do rimbo dah. Bercali apa-apa umur 50 tahun, asik bana mado arah ke danau. Kecik ambo tatagun banalah apa aku menceliak danau goha kecik ambo. Ambo menceliak aku lupa sedang pipis kita. Santai banyak. Kecik ambo mangkulah kalau malu lah habis ke ya cembo Pak. You bana Pak, dak mengerang kaji kalau baru tu baru semua tu. Tu kelompek-kelompek tu saksinya tu. Tu makanya tahu ibu-ibu tu Pak, kadang awak kan acok tagak gitu. Nah, Bapak Ibu, haramkah? Ulama tidak sepakat. Cuma nak ingin bagi kenapa? Kalau bapak-bapak, kalau awak pipis, kalau pipis itu bukan pipis untuk bau luak, maka pastikan pipis awak tu lain dak kanai ke pacaknya ke Sarawak awak tadi. Kenapa? Sarawak tu kan ke pakai je biko untuk tarawih malam. Nah, aku bagi inyak-inyak dan tua-tua. Tu Ustaz, ketika kita pipis nan terakhir tu caliak bana kama tibonyo. Nyo semakin tua awak, dorongan terakhir tu bertambah lambe Pak lama kos kita. Tis kita. Ya model itu Pak, maaf. Kenapa dorongan tu lah mulai kurang? Makanya nyo bala bantuannya tu Kalau bisa cepat fahamnya tu cubalah tu besok aku nak percaya. Gitu kan. Awak kadang-kadang kan ikut kebiasaan buruk tu. Sambil pipis mota je kanti. Nampak yang parah tu paknya sedang pipis metagak gitu. Ya. Rupanya maduknya ke situ Pak. Pipis kita ya. Kawan tibo bila pulang. Alanya siram sebalik tu. Alam merasa lebih kutub petugas saji menyiram ni. Kalau sedang pipis tu jangan mota aniang. Kenapa? Ikut nak keluarkan ikut kotoran. Caliak bana tu apa caliak Pak nan terakhir tu Pak 3 titik terakhir tu kamu apa inyo galak apa tu yo serius Pak yo kadang-kadang resleting Sarawak aku awak enggak terdorongnya ketih Pak mertu ketih itu kan mungkin Sarawakku baru buik lu barangkali kok akhirnya apa nyu lah suruh ke belakang gua aku lakan dua ke gua tu tiba Sarawak sudah alai abi ku pakai je solat Bapak Ibu yang membuat aku ikan nanti 5 balih rakaat minimal solat samalam itu ditolak Allah Pak, kan sayang Pak. Ya Pak, tolong perhatian deh. Nah ibu-ibu lai atau ibu-ibu bu ambo saran bu, ibu kalau kapai kamu saji solat berjamaah itu ambo saran sabalun ka surau baca min dulu di cako baca min dak anak kerja liat baca min. Bukan badak ibu ndak, tapi mencaliak di tepi ku nampak ndak rumpun nak buat gitu. Kalau sempat 2 lai saja rambut ibu keluar main, sah ndak solat ibu? Bu, sah ndak solat? Sah ndak? Lalu rambut ibu keluar main 3 lai, sah ndak solat ibu? Kalau dah ibu jawab ndak pulang. Sah ndak kira-kira Pak? Tidak. Kenapa tidak? Rambut itu kan aurat. Di antara syarat sah solat itu apa? Menutup aurat. Makanya orang tua saya tu Pak di dalam digihnya jilbab dulu tu, barunya pakai celakong tu bentuk ibu tu. Pakai jilbab tu, nampak tu jilbab itu. Bentuk itu yang aman. Kenapa? Kadang-kadang tali celakong ibu dan ke belakangku karetnya tagang Pak nyuelo ke belakang. Ala nampak rumpun rambut. Sempat nampak rumpun rambut ibu itu, ibu solat sama je apa-apa tu. 5 balih, 9 balih, 7 balih rakaat itu ditolak. Kenapa? Ada syarat yang tidak kita penuhi. Makanya boleh sampaikan ibu bapa sampai ke situ mesti kita pahami dan kita pelajari. Kalau tidak bapak ibu sio-sio beribadah lah tunggang tunggi. Kadang-kadang imam tarawihnya tutuh lah panjang-panjang tu. Tara
biasa balih rakaat jo witir nyugu gua apa nyamuk alaman gigi agak ikut agak di belakang. Bila nak ruku alih baca. Biko nak bagak nyebi mengalasan tu. Imam ndak lah mengertinya tutuak zalanya turun zengwal gocenya kan. Lah bantu itu payahnya beribadah kalau ndak dikamehi segala sesuatunya, maka bapak ibu istilah tiba dia mak-mak memasak di dapur minyak habis sambah nak lama apa awak lah latihan cik matu lah tagang lah sirah badan panik bisuak ke jagolo sahur balik ikut ndak lu diterima Allah kan rugi berkali lipat gitu Nah, jadi ibu bapak makanya kita sampaikan namun nak majai maingian kadang-kadang kita lupa Pak. Kita lupa. Secara hukum tak ada masalah. Mau pakai sarawak panjang. Bukan tak masalah. Cuma yang penting pastikan kesucian pakaian kita. Satu. Yang kedua bapak ibu kau agak sensitif sedikit. Boleh hamba sampaikan? Jadi Pak. Pastikan angu awak tak babaun ketika kamu saji. Nabi mengatakan makruh hukumnya orang yang sebelum ke masjid memakan makanan yang menimbulkan bau yang tidak sedap. Makruh. Apa itu makruh? Orang acuk menterjemahkan makruh itu di karajuan ditinggan bapa halun di karajuan dak baa-baa. Kalau wak calik makruh itu kan asal katanya karaha. Artinya tidak disukai, tidak disenangi, benci bahasa Indonesianya. Tak sanang Allah je karaju tu dah. Maka bapak ibu mohon maaf Pak, kalau bapak ibu mau solat ke masjid pastikan anguk ko lain dak bon kenapa sesuram suuk kida membau ni. Ya, jangan bangih lo kamu kenapa? Jangan sampai mana nanguk lo orang biko. Bismillah. Ada nak bapak ibu nan tahan tagak di sebelah orang yang nganguknya berlantuangan? Kalau ada tu lah pakat lu gini iduang namanya tu. Maaf Pak, jangan kecil bahasa muka kasar Pak. Sontak sudah leh. Yo, ikut kadang-kadang kan kita perhatikan dan jangan dulu nama ngecek. Apa urusannya Ustaz tu? Aden makan kan aden buat samba dan bali jo pitih. Dan makan jo muncuang dan apa urusan orang iyo babali jo piti awak tapi mangalu bunang awak masuk ke giria iduang kami itu nak jadi masalah. Kalau dapet bapak ibu sama-sama nyaman awak gitu. Oh boleh pakai masker model ibu tu. Masker di bawah tu. Ibu ni balik tu pingsan kamu tu. Nah, bapak ibu itu yang kedua. Pastikan hawa bau nangok kita tidak menimbulkan hawa yang tidak sedap. Kenapa? Itu bisa mengganggu kekhusyukan solat orang yang ada di samping kiri kanan atau mungkin ada yang di sekalian kita. Nah, bapak ibu itu yang pertama ya, bahwa kita butuh iman untuk mendorong kita melakukan ibadah karena di bulan Ramadan nilai ibadah luar biasa. Kemudian bapak ibu cik lain yang meminta izin agak terpanjang sekali kok Pak. Yang kedua bapak ibu, sabalun kita masuk Ramadan ambo mambana sebalik kepala tolong sipai sombong tu tinggal dan masukan kalamari rumah wak sorang-sorang. Nyukun abawayo ko. Abayonya saat sombong tu kan tandanya duanya Pak. Satu batarul haq. Dua wa ghamtun nas. Batarul haq artinya orang nandak muah menerima nan elok Pak. Selama Ramadan bapak ibu ustaz sila berganti mengaji orang kalau pai kamu saji di malam Ramadan nyobao jua sipai sombong ndak ci Allah ju ka justru nombor 2 salah tarikh mernya tu Pak. Nyo cari tarikh kesalahan tu. Malam pertama mengaji ustaz mudo tada agua mu suara karih kaji nyo badan tuang lah. Nyo baca ayat innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibu. Mabuk bahampuk udi nasib najis kerja setan jauhi kece ustaz kau. Karena belek kanti di belakang. Karena puncak ambo nak satu ngicek lah. Nah, pulang surau. Bah kaji tadi. Go kaji melantuang orang sen. Kecil lah ke pengurus itu tu. Ustaz pun nak elok lah cari ustaz. Jika kecil ustaz dah elok Pak. Rupa sampai ke telinga pengurus. Pengurus biko diganti ustaz. Dia cari nan tua. Dengan harapan berwibawa. Rupa nan tua kau sesangok lah. Salam-salamu. Assalamualaikum. Kecil kawan bila aku sudah kau cik. Salah lo balik. Padahal ustaz itulah pandai untuk jadi ustaz. 1 tahun dicari itu. Salah juga balik.
Di malam dan ketiga bapak ibu tak ada persoalan lah dah. Kok ustaznya tu alun muda terlampau. Kok suaranya sadang elok, kok kaji rancak. Salahnya lah. Bah kaji semalam tadi. Kalau kaji lahi rancak, suara nak kare cuman ustaznya hitam. Aduhnya salahnya berita. Jadi kita akan mencari sisi-sisi kurangnya orang, sia orangnya yang di dalam hatinya bersarang sifat yang namanya sombong. Bu minta tolong bapak ibu, sabalun bapak ibu memasuki Ramadan, penyakit nenciye ko campakkan. Kenapa? Kalau tidak bapak ibu biko, orang pas ceramah kita tidak nyaman. Kadang-kadang biko kita keluar segala macam. Demo keluar, tapi kadang-kadang apa sikapnya dalam tu menggaduh kadang-kadang. Orang mencari sekamarisan, hanya ikut-ikut kan tu. Tuan-tuan lah. Ya ajak orang muta, dia orang nak kaji, bukan? Nah, yang kedua tadi kata Nabi apa? Wa ghamtun nas, orang yang memandang enteng orang lain. Bapak ibu, walaupun mungkin yang ceramah nanti di malam Ramadan itu anak nan masih beraja di pondok pesantren, ambo minta tolong jan itu dianggap sepele. Kenapa? Nan jaleh mereka tu lebih hebat dibandingkan kita. Kenapa? Tagak dia teh tu duduk di sikoko ndak murah dah pak. Tak murah dah. Kalau ada yang menganggap duduk di sikoko murah, mengecek-ngecek mereka, tolong ganti nombor agak 10 minit. Kalau selesai 10 minit, ambo bayar. 3 kali lipat pada si amplop pengajian juga. Kenapa pak? Matu kawak sadunyo, utak berfikir muncuang mengecek pak. Kalau buliah mereka nak buat aduh, bapak ibu sebentar deh, ambo fikirkan kamu kecekkan, ikut kena bisa murid itu dah. Mengecek taruih, utak berfikir, anak kadang kemudian kedak mungkin semua orang mengecek dah. Kadang-kadang dikitakan itu tu. Saya ngaji malam, pajahannya mengaji pajahannya, keluarnya ada pada yang ngaji tu. Orang awak kau mencacik kau nauzubillah pak. Lah jalannya kelas 6 tu di pondok pesantren dia tu dikecekkan pajannya tu. Kenapa? Rupa kaji kau tepik tentang penyakitnya mana? Apa penyakitnya? Tukang cecek. Nah, maka mau sampaikan ibu bapa, sebelum Ramadan masuk biarnya nyaman kita mendengarkan tausiah selama Ramadan, maka mau berharap bana bapak ibu tolong buanglah penyakit atau sifat yang namanya ndak muah membuang doh, ndak den. Pokoknya di den itu ingat kata Nabi, la yadkhulunal